بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ncallah, s lferḥ d ameqqran, yessaweḍ-aɣ Rebbi ad nẓall lǧumuɛa, فلا حول ولا قوة إلا بالله. Ẓram mi ara tsellem i ladan, amek i neqqar akken d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad netbeɛ lmu'eddin, ayen i d-yenna i d-nini. Alma d-yiweḍ حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح, ad d-nini لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. D Rebbi i ɣ-ifkan lǧehd. Xaṭer tura di lweqt am wagi, llan wigad yebɣan ad ẓallen ur zmiren ara msakit. Tekkes-asen tezmert. Tekkes-asen lǧehd. Ulac lqewwa, ulac lǧehd. Qqaren-ak ul yebɣa, walakin tazmert ulac. Qqaren anda yezwar wul, itbeɛ-it uḍar. Ul ad yezwir ar yiwen ccɣel, ar yiwen lamer, itbeɛ-it uḍar. Ma yella lǧehd, aḍar-nni ad yelḥu. I ma yella ulac lǧehd, aḍar-nni ur ileḥḥu ara, Allah ɣaleb, ur yezmir ara. Ma d لا حول ولا قوة إلا بالله. Tagi min lmaɛani-ines, bac ur ntettu ara, ad neḥmed Rebbi, ad t-necker, imi tella tezmert i s i d-niweḍ bac ad neḥḍer di lǧumuɛa. Ma d win ur nezmir ara, tekfi nniya. النية تسبق العمل. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yesɛa nniya, ncallah ad t-iǧazi Rebbi ɛla ḥsab nniya-is. U daɣ ad d-yini لا حول ولا قوة إلا بالله, yesɛa lmeɛna wayeḍ. Ad tafeḍ yiwen yesɛa tazmert, yesɛa kullec, walakin xaṭi. Kini ur ttruḥuɣ ara ad ẓalleɣ. T-id-yehdu Rebbi. D aya ad d-nini, t-id-yehdu Rebbi. Xaṭer ur nesɛi ara lfayda, ma yeqqim-d yiwen ur ittẓalla ara, wellah ma nesɛa lfayda. Belɛeks, Lḥasan Lbaṣri, yerḍu Rebbi fell-as, yeqqar-asen i kra n yemdanen: ẓẓallet, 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 mbeɛd yiwwas yiwen yenna-yas: acu lfayda i tesɛiḍ ma neẓẓul nekni? Acu lfayda? Yenna-yas: sɛiɣ lfayda. Amek sɛiɣ lfayda? Yenna-yas: tamezwarut, gma ineslem ad yili ncallah من أهل الجنة. Ṣafi, ɣas leɛtab n ddunit akken yebɣu yella, walakin leɛtab ameqqran d win n laxert. Xaṭer winna d axxam n leqrar, d axxam aneggaru. Wagi d iɛezzaben kan, nɛedda-d ɣer leɛzib ad nruḥ. Ini-as: sɛiɣ lfayda ma wɛiɣ gma ineslem ad yili si أهل لا إله إلا الله, si أهل التوحيد, si أهل الإيمان, si أهل الصلاة. Ini-as daɣ sɛiɣ lfayda ma ad nini: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين, di ttaḥiyat. Ṣafi, tefkiḍ ssalam-nni, yiweḍ-iyi-d. Sɛiɣ lfayda. Ini-as: sɛiɣ lfayda ma terfdeḍ ifassen-ik ɣer Rebbi subḥanahu tedɛuḍ, ad s-tiniḍ: اللهم اغفر كذا كذا كذا, ini-as atan lliɣ daxel. Yeɛni, yebda-s-d iḥetteb acḥal n lfaydat i yesfaydi bnadem ma yella yiwen d ajdid ikcem-d ɣer ṭṭaɛa n Rebbi s abrid n liman. Tura, aytmaten, dders n wass-a fi lḥaqiqa, ad t-ncudd cwiya ɣer lmunasaba i yeḍran ass-agi di lɛerc, اللي هي timecreḍt. Wagi d lɛunwan. Mkul yiwen d yiwen yesɛa lḥeqq ad yesteqsi, ad d-yini timecreḍt-agi telha, diri-tt, tǧuz, ur tǧuz ara. Kul yiwen amek ad tt-id-yawi. Lǧawab. Tamezwarut, ccreɛ n Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell yusa-d i lmeṣlaḥa-nneɣ, yusa-d i lfayda-nneɣ, yusa-d bac ad igerrez tudert-nneɣ. Tagi من مقاصد الدين. Rebbi subḥanahu yenna-d في حق المصطفى صلى الله عليه وسلم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Akk anda tewɛeḍ lxedma tesɛa ṛṛeḥma, tettarra-d, tettrusu-d ṛṛeḥma, tettawi-d lfayda, tesdukul ger watmaten, tettawi-d, yeɛni, tettawi-d lfayda i igellilen, i yimeɣban, i iwujilen, wigad akk ixuṣṣen, tagi d ayen yelhan. هذا من مقاصد الدين، من مقاصد الدين الكبرى، رعاية مصالح الناس الضرورية والحاجية والتحسينية، كما يقول الإمام الشاطبي في موافقاته. Tga dagi lmaqaṣid lkubra, maqaṣid cerɛiyya ḍaruriyya, maqaṣid cerɛiyya ḥaǧiyya, maqaṣid cerɛiyya taḥsiniyya, takmiliyya. Lamer wis sin, ay atmaten, ilaq ad nẓer belli ccreɛ-nneɣ yenna-d di surat Lmaida, matalan, yenna-d: "وتعاونوا على البر والتقوى". Ur d-yenni ara صور البر, yeǧǧa-t akka, البر هو كل ما هو خير، كل ما هو صالح، كلمة جامعة لكل خير. Ma d-tiniḍ lbir, ayen akk yelhan atan daxel. Tura nmuqel timecreḍt-agi ma tekcem di lbir neɣ xaṭi, ad naf ad tekcem bimtiyaz. Lamer wis tlata, ilaq ad nẓer belli ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. هذه من قواعد الشريعة. Ilaq ad nẓer belli ccreɛ yefka-yas azal i tɛerfit, وأمر بالعرف. Taɛerfit, lɛurf, yesɛa lqima di tcerɛit. Tagi ilaq ad s-necfu. Taɛerfit tesɛa azal, tesɛa lqima di tcerɛit. Lmeɛna-is mačči tacerɛit ad d-teqqar taɛerfit ur tt-neḥwaǧ ara, xaṭi. Illa wanda ccreɛ yegzem di temsal, tigad-agi ur d-iṣaḥ ara. Yiwen ad yessexdem allaɣ-is, ad yessexdem ṛṛay-is, xaṭi. Ma yella yiwet lmes'ala yegzem deg-s ccreɛ, dayen. Ken-d-fkeɣ mital. Lukan ad nemcawar bac ad nerr Remḍan di ccetwa, ur ɣ-d-iṣaḥ ara. Ur ɣ-d-iṣaḥ ara. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Remḍan ad d-yas di tefsut, am akken i d-yusa di ccetwa, wa d-yas deg unebdu, wa d-yas di lexrif, tedduḍ. Ittezzi ɣef lefṣul. Ur ɣ-d-iṣaḥ ara nekni ad t-nfiksi, ad t-neṭṭef deg yiwen lweqt, xaṭi. Tagi mes'ala meḥsuma, dayen, mes'ala qeṭɛiyya. لا يجوز فيها الاجتهاد، إذ لا اجتهاد في مورد النص. Tagi qaɛida dhahabiyya. لا اجتهاد في مورد النص. المقصود بالقاعدة، وين يكون النص ثابت ثبوتا قطعيا، سواء القطعية في الثبوت والقطعية في الدلالة. مسألة محسومة. Hal tura nesɛa lḥeqq, matalan, ad s-nini lǧumuɛa ad tt-nẓall d rebɛa rekɛat? Xaṭi, ad nẓall snat rekɛat. خطبتان وركعتان. Hal tura iǧuz ad nbeddel i zzakat, ربوع العشور? Ur s-nettbeddil ara. Matalan, deg wayen yeɛnan lamwal nneqdiya, yeɛni, tesɛiḍ 200 melyun, ad tessufɣeḍ ربع العشور, ma yezzi-d fasent useggas, akk ccuruṭ ccerɛiyya kamel, yeɛni 2,5%, ad tessufɣeḍ 5 imelyunen faqat. Ma tebɣiḍ zzyada, ḍebber aqerruy-ik, meɛnetha ad tuɣal d ttaberruɛ, ad tuɣal, yeɛni, d nnafila. Walakin timsal-agi qeṭɛiyya, ur ɣ-d-iṣaḥ ara nessexdem allaɣ-nneɣ neɣ ad nessexdem ṛṛay-nneɣ, xaṭi. Walakin tella yiwet n ddayra tewseɛ mliḥ, ccreɛ aɣ-d-iqqar ad ken-iɛin Rebbi, ayen akk ad ken-inefɛen, xedmet-t. Ha-t-an nemsefham, fkiɣ-d kan بعض الأدلة والأدلة كثيرة. Tura ad nmuqel, ad nerr timecreḍt-agi di lmizan. Yallah. Ad tt-nexdem di lmizan n ccariɛa. Ad naf hal tura twufeq ṛṛeḥma i d-yenna Rebbi, i d-yiwi Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad d-nini, ṭabɛan twufeq ṛṛeḥma-is. Ad d-nini hal tura twufeq maqaṣid ccariɛa. Maqaṣid ccariɛa akken ma llant. Ad d-nini twufeq maqaṣid ccariɛa. Hal tura timecreḍt ṭebqent fell-as lqawaɛid lfiqhiyya. Lqawaɛid lfiqhiyya, ad d-nini twufeq lqawaɛid lfiqhiyya, منها المعروف عرفا كالمشروط شرطا، العادة محكمة، إبقاء ما كان على ما كان حتى يأتي الدليل الذي يخالفه. قواعد الاستصحاب في علم الأصول. Meɛna akk timsal-agi, ay atmaten, tacerɛit tefka-yas lǧehd, tefka-yas umi qqaren ṣṣidqiyya, tefka-yas tidet i lmecruɛ-agi i yettwaxedmen di lɛerc, اللي هي timecreḍt. Ddalil wis rebɛa, imi d-nehder f lmaṣaliḥ. Lmaṣaliḥ-agi, ay atmaten, mutanawwiɛa, mačči d yiwet neɣ snat, ur tezmireḍ ad tḥesbeḍ, aṭas i yellan. Tura i t-id-nniɣ بلغة الأصول، مقاصد شرعية ضرورية، مقاصد شرعية حاجية، من مقاصد المصالح الحاجية رفع الحرج عن الناس والتخفيف عن الناس إلى آخره، ومقاصد تحسينية، بلا ما نكشم di ttafaṣil-agi الفقهية، المقاصد ay atmaten, ولكن تكفي الإشارة، اللبيب بالإشارة يفهم. Tura ad nuɣal, d acu-tent أهم المصالح n tmecreḍt-agi? Lmeṣlaḥa tamezwarut, d acu-tt? Annu imdanen ad myeɛqalen. Ṛebbi yenna-d: لتعارفوا، وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Taɛaruf-agi لا يتحقق هكذا برك s wawal. Xaṭi, عن طريق الملاقاة, timlilit. ولا تجتمع الأبدان إلا باجتماع القلوب، فإذا اجتمعت القلوب تجتمع العقول، وإذا اجتمعت القلوب والعقول تجتمع الأبدان. Mi mlalen wulawen, ad mlilen wallaɣen, mbeɛd ad temlil lǧessa-nneɣ. التعارف أمر مشروع، أمر مطلوب. Ṛebbi yenna-d: لتعارفوا. Beɛd acu d-yenna di surat Lḥujurat, l'aya 13? إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Beɛd Ṛebbi ixdem-aɣ-d lmizan. D aɣerbal. D acu d aɣerbal-agi? Ad d-iqqar anwi yesɛan azal ɣer Ṛebbi subḥanu, anwi yesɛan lqima tameqqrant ɣer Ṛebbi subḥanu, win yesɛan tteqwa deg wul-is. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Mačči d win meqqren, mačči d win meẓẓiyen, mačči d aẓawali, mačči d amerkanti, mačči d argaz, mačči d tameṭṭut, mačči. Ṛebbi yefka-d yiwen lmizan, ميزان عادل. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وفي آية أخرى Ṛebbi yenna-d: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Izmer ad yili yiwen meẓẓi, yesɛa 20 sna, di ṭṭaɛa, di lɛibada, di liman, Allah ibarek, i s-yefka Ṛebbi ddaraǧa ɛlayen. Izmer ad tafeḍ yiwen ahat yesɛa 80 sna, walakin iruḥ-as kan s ttawil, s leɛqel kan, ahat ur yesɛi ara ddaraǧa-nni. Timsal-agi n Ṛebbi subḥanahu xḍant-aɣ nekni. Nekni, ad d-nini kan acu d-yenna Ṛebbi, d aya kan. Anwa i iqerben ar ɣur-s, anwa d netta i yeẓran. Walakin tigad-agi معالم في الطريق. لا بد أن تعتبر، لا بد أن تراعى، لا بد أن تحترم. معالم في الطريق لكي لا نضيع. Xaṭer yiwen ma yella, smeḥt-iyi, yeɛreq-as ubrid, ur yettaweḍ ara. Di ddunit kan, yiwen ma yeqsed yiwet n temdint, neɣ yiwet n taddart, neɣ yiwen n wemkan, ma yella yeɛreq-as ubrid, ur yettaweḍ ara. Iruḥ-as la boussole, truḥ-as lbuṣala, iruḥ-as littijah, ruḥent-as lmaɛalim, ur yettaweḍ ara. Walakin ma yella yesɛa lmaɛalim fi ṭṭariq, ad yaweḍ, in ca Allahu taɛala. D ayen i qqaren yimɣaren zik, ad ken-yawi Ṛebbi deg ubrid n sslama, ur tekki ndama. Yallah. Ṣafi, lmeṣlaḥa-agi n ttaɛaruf, هذا مقصد من مقاصد الدين. Uslam-as i l'aya: لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم، في سورة الحجرات. Lmeqsed wis sin, تحقيق مبدأ التعاون، تجسيد مبدأ التعاون. Lmebda, ay atmaten, mačči kan d awal, yelha wawal ad d-nini, yelha ad mɛawanen lɣaci. Yallah. Normal. A Ṛebbi, efk-aɣ imassen, teldiḍ-aɣ ifassen. Xaki qqaren imɣaren. Yak akka. Yallah. Walakin ma d awal kan, ur t-nɛac ara di lwaqiɛ, yuɣal ar din. Axaṭer awal, melmi ara yesɛu azal? Ma yella, yella di lmeydan. Ma d awal kan, dayen. Ṛebbi yenna-d: وقل اعملوا, xedmet. فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Ayɣer d-nniɣ lmeqsed-agi, ay atmaten, التعاون هو مبدأ شرعي، يعبر عنه الآن ما يسمى بالتكافل الاجتماعي. والتكافل الاجتماعي له صور، من صوره timecreḍt، من صوره، من تفيد التبعيض. لا يجوز الاختزال، لا يجوز اختزال أعمال الإسلام ولا أحكام الإسلام في أمر معين، لا يجوز. Ur iǧuz ara yiwen ad k-yini lislam d wagi kan, d aya, xaṭi. Lislam yewseɛ. Lislam yebɣa ad igerrez tudert-nneɣ di mkul ci. Tagi d yiwen n wudem s wudmawen, neɣ n wudmawen n التكافل الاجتماعي, neɣ مبدأ التعاون الذي ورد في سورة المائدة: وتعاونوا على البر والتقوى. وقد قلنا ونؤكد أن كلمة البر كلمة جامعة لكل خير. Mɛawanet f ayen ilhan. Ṣafi, timecreḍt-agi ad tt-nṣennef yaqinan, ad tettwaṣennef في هذا البر. لذلك موضوع التعاون ay atmaten, smeḥt-iyi, qqaren medden s medden, siwa Rebbi i yemmden. الكمال لله، الكمال لله. Walumma mi ara tennejmaɛ, ama الأمة كأمة بمفهومها الواسع, neɣ جماعة من المسلمين, anda llan, dagi di tmurt-nneɣ, neɣ di Lezzayer, neɣ di Wehran, neɣ di Ṣṣeḥra, neɣ anda mlalen الأمة، أفراد الأمة، جماعة من الأمة, Rebbi subḥanu ad ten-imuqel s tiṭ n ṛṛeḥma. Tagi مسألة مهمة جدا. Xaṭer Rebbi subḥanu yettwali, yettmuqul inselmen s tiṭ n ṛṛeḥma mi ara nnejmaɛen, mi ara myeɛqalen, mi ara myerḥamen, Rebbi ad ten-imuqel s tiṭ n ṛṛeḥma. Mulac icebba Rebbi d ayen teẓram, ma yella Rebbi yeǧǧa-yaɣ acu ɣ-d-yeggran. Tessnem akk acu d-yenna Lḥakim, isem-is Ibn Ɛaṭa Allah Sakandari في حكمه العطائية, yenna-d: من وجد الله فماذا فقد. Wagi d aḥeddad n wawal, ijerreb ddunit, yefka-as Rebbi lḥikma, yeǧǧa-d awal-agi d agerruj. Yenna-d: من وجد الله فماذا فقد. Win yufan Rebbi yid-s, ulac acu s-iruḥen. Walakin win yeǧǧa Rebbi, ulac acu s-d-yeqqimen. Ṣafi ay atmaten, ma d-yini timecreḍt-agi تحقيق التكافل الاجتماعي عمليا، عمليا يتحقق. صحيح، هي مناسبة، ولكن هذا وجه من وجوه التكافل الاجتماعي، وجه من وجوه مبدأ التعاون المنصوص عليه في الكتاب والسنة المطهرة للنبي صلى الله عليه وسلم. Ha-t-an nehder-d f ttaɛawun. U daɣ ila lmeqsud wayeḍ, annu lfaqir-nni neɣ win akken iḥwaǧen ad iḥemmel, وهذا مقصد أيضا, itteẓẓu leḥmala deg wulawen. Am zzakat, teẓram akk zzakat neɣ leɛcur, tesɛa lmaqaṣid, من مقاصدها البركة، من مقاصدها النماء، من مقاصدها tezdig, ad tizdig lerẓaq-nni yesɛa bab-is, من مقاصدها izerreɛ leḥmala, leɛcur zerrɛen leḥmala deg wulawen n igellilen تجاه الأغنياء. Xaṭer as-yini, lḥemdullah, amerkanti-inna ur yettettu ara, ur yettettu ara igellilen, yessufeɣ leɛcur, yessufeɣ zzakat. Ṣafi, wagi مقصد من المقاصد. Mulac lfaqir-nni ad t-yettmuqul kan s yir tmuɣli, s tiṭ ineqṣen, balak ad s-yexdem uguren, ur neẓri acu ad s-yexdem. Annect-agi d ayen illan u d ayen yettwajerrben. لذلك أحكام الشريعة متعددة المقاصد، هذه منها. Ṣafi, timecreḍt-agi ay atmaten, هي صورة تطبيقية للتكافل الاجتماعي. Mazal nettkemmil إذن في مقاصد التكافل الاجتماعي والصورة التطبيقية, mi d-nenna timecreḍt. فبالتالي ay atmaten, bac الإنسان يطمئن, bac ad yertaḥ wul-is تماما. Tura ad niweḍ-d s ayen nniḍen, وهو مهم جدا. Annu timecreḍt-agi, mi ara mlilen yakk الأجيال, meẓẓi meqqer. Ṣafi, التكامل بين الأجيال. Wagi يتحقق في مثل هذا اللقاء. Ṣṣbeḥ-agi, Allah ibarek, tewɛam. Ḥeḍren warrac imecṭaḥ, ilemmasen, imeqqranen, إلى آخره. U tagi tesɛa lmeqsud amecṭuḥ-nni, ad temmarki, ad tjerred di leɛqel-is, deg wallaɣ-is, deg wul-is. Walakin yesɛan 5 snin yeḥḍer, win yesɛan 10 snin yeḥḍer. Tura ur yefhim ara kullec, walakin yeẓra belli yefreḥ, iwɛa lɣaci ferḥen akk, cerhen akk, dɛwet lxir, Allah ibarek, zlan, yiwen imensi akk i lɛerc, Allah ibarek, ama d win yesɛan, ama d win ur nesɛi, d yiwen n lmujtamaɛ, وتعاونوا على البر والتقوى، إلى آخره، ما شاء الله. Ad yefreḥ amecṭuḥ-agi, am akken teẓẓam deg-s lxir, neẓẓa deg-s ḥubb lxir. Azekka mi ara yimɣur, issen lxir-agi, iḥemmel-it, ad t-yexdem. I ma yella ur t-id-yufi ara, ur t-yessin ara, azekka mi ara yimɣur, amek ara t-yexdem? Mi yewweḍ 40 sna, 50 sna, ad s-tiniḍ a leflani, ɛiwen igellilen, ɛiwen imeɣban, xdem leǧwameɛ, ɛiwen timɛemrin, ɛiwen. Kra acu-t lemɛawana-agi aṣlan? Ur t-yessin ara, yessen iman-is. Yessen iman-is. Lidalik ɛulama lijtimaɛ lɛiḍam, lkubar, lkibar, di ddunit merra, ad k-qqaren leɛmal-agi lijtimaɛiya sɛant dawr kbir, sɛant dawr ameqqran في التأهيل الاجتماعي، في التربية، في زرع القيم والمبادئ، في التوجيه والإرشاد، بل في تحقيق التوازن. Bac bnadem ad yili équilibré, mutawazin, azekka yesɛa listiɛdad bac ad iɛic lmujtamaɛ. Lukan ad twaliḍ ad tkecmeḍ s axxam, aqcic kan amecṭuḥ, ma yella yettarra-k lɣaci, ad s-tiniḍ wagi yettɛacar. Ad tafeḍ wayeḍ yessen nanna-s baba-s, d aya. Mi t-iṭṭef wayeḍ ad yettru. Akken qqar wa kan mecṭuḥ, netta mačči mukellef. Walakin ilmeẓyen-agi iḥeḍren ass-a, ad tenǧer deg wallaɣ-nsen, deg wulawen-nsen, ad ḥemmlen lxir, wa ad xedmen azekka mi ara imɣuren, wa ad ḥemmlen tagmat, xaṭer wɛan lɣaci ad ttemsalamen, ad ttemɣafaren, Allah ibarek. D lɛid, am akken d lɛid, طبعا lɛid n lislam iban, walakin tagi ad tekcem fi bab ccariɛa, fi bab lmaqasid, am akken d-necreḥ di lbidaya n dders. Walɛurf-agi, in ca Allahu taɛala, yesɛa azal d ameqqran. Ad d-rnuɣ ayen nniḍen, min maqasid hada timecreḍt-agi, aytmaten. Mačči kan d lǧil, mas'alat l-iḥṣa. Ɛilm l-iḥṣa, sagi teqqaren di lǧamiɛat. Ɛilm les statistiques. Ɛilm yudarras, asɣarayen. U icebba Rebbi ulac ṭariqa i d-yettaken liḥṣa ddaqiq am tagi. Xaṭer lɛerc akk ad neẓra. Iderman, yallah, adrum n leflan acḥal i yesɛa, tawacult n leflani, tafamilt acḥal i tesɛa, setta iɛeggalen neɣ sebɛa neɣ tmanya, ma ilul-d iḍelli, ma ilul-d ass-a yettekki. Akka? Allah ibarek. Ṣafi, lmeɛna-is nezmer ad d-nini s lmunasaba-agi ad nesɛu iḥṣa daqiq. معنى ترجمنا علم الإحصاء عمليا، طبقناه ميدانيا، les statistiques. Meɛnetha azekka di lehna, mi ara tebdu tmecreḍt-agi, ad tafeḍ imḍebbren n lɛerc-nneɣ, ad ɣ-d-fken akk liḥṣa acḥal i nesɛa, yeɛni, di lɛerc-nneɣ. U tagi مسألة مهمة جدا. Bɣiɣ ad d-iniɣ lweqt ur yesmeḥ ara bac ad nefk akk ttafaṣil, walakin yella wayen nniḍen daɣ, ṛṛeḥma nniḍen. Ulawen mi ara mlilen ay atmaten, muḥal ad mlilen yemdanen siwa ma mlalen wulawen. Ma mlalen wulawen, ad cebḥen wudmawen. Wa ad mlilen wallaɣen, mbeɛd ad mlilen yemdanen. Tagi meqsed muhim a jmaɛet lxir. U tura ken-d-nniɣ ay atmaten, Rebbi ad ɣ-d-imuqel s tiṭ n ṛṛeḥma. Bac ad kfun iɣeblan, ad kfun wurfan, ad kfun lehmum. D tidet, ddunit i nella, mačči di lǧennet. Ilaq mkul yiwen deg-neɣ ad yerr di lbal-is belli aql-aɣ di ddunit, mačči di lǧennet. Rebbi yenna-d ddunit-agi tesɛa uguren, tesɛa isennanen, tesɛa ayen issefraḥen, tesɛa ayen iqerriḥen, kulci yella. Kulci yella, walakin daɣ Rebbi ad ɣ-ijerreb, ad ɣ-d-iqqar ahaw kan, fkiɣ-awen-d ccreɛ, ceggɛeɣ-awen-d lanbiya, rniɣ-awen-d aneggaru Muḥemmed ɛalayhim ṣṣalatu wassalam, jamiɛan akken ma llan, imwellhen n talsa, hudat lbacariya, walakin iniɣ tura, yallah, ad ken-sɛeddiɣ deg uɣerbal, di lmizan, ad nɛeddi akk di lmizan. Mbeɛd, ncallah, ad nili akk si nnajiḥin, ncallah, ad nili akk si lfaizin. Lidalik, ma d-nini tagmat ay atmaten, mačči kan d awal. Maɛlic, ad nemxallaf, normal. Ulac ur nemxallaf ara. Ad mxallafen akk imdanen di ddunit. U ssebba lxilaf mačči d yiwet. Wa mxallafen, llan wigad imxallafen f awal. D aya, ha? Wiyaḍ mxallafen f talast. Wa s-iqqar sya, wa s-iqqar sya. Yiwen mxalafen f ubrid, yiwen iɣelq-it, wayeḍ yeldi-t. Wiyaḍ mxalafen f ṛṛay, f ṛṛay mxalafen, normal. Wiyaḍ mxalafen f trika, wiyaḍ mxalafen di ttjara, wiyaḍ mxalafen di ssuma, normal. Nesɛa lḥeqq ad nemxalaf. Walakin, acu nesɛa ara lḥeqq? Ma yella nesɛa lḥeqq, ma nemxalaf ad d-nini ulac tifrat. Dagi, wallahi lɛaḍim, a ɣ-d-ihdu Rebbi. A win yesɛan lfekra-agi deg wallaɣ-is neɣ deg wul-is, ilaq ad tt-ikkes. Ad izizdeg ul-is, وانتهى الأمر. Muḥal, Ṛebbi yenna-d: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ikfa wawal, ilaq ad iriden wulawen, ad izdiyen, ncallah ad cebḥen wudmawen, u lxir Ṛebbi. Mewḍuɛ tayemmat-agi neɣ tadukli kif kif, ur mačči d lmalayka, nekni bacer, ad nuɣal مرة أخرى نختلف ولكن نتصالح. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Surat Nnisa, laya 65. Wagi d awal n Ṛebbi i ɣ-d-ixelqen, ay atmaten, ilaq ad as-nefk azal d ameqqran. Ṣafi ay atmaten, timecreḍt-agi, ncallah, xedmen-tt imezwura, tekcem di lmajal-agi d-nniɣ, lmajal ccerɛi, lmajal lmaqaṣidi, الذي تؤكده المقاصد، مقاصد الشريعة. والإمام الشاطبي رحمه الله في كتابه الموافقات المشار إليه أشار إلى المقاصد بأنواعها: المقاصد الضرورية، والمقاصد الحاجية، والمقاصد التحسينية، وهو ما ورد أيضا عند العز بن عبد السلام سلطان العلماء في كتابه، وعند ابن القيم في كتابه، وعند الأئمة الأعلام، والكلام طويل في هذا الباب. لذلك، tura aytmaten, di lxatima, ad d-nini, ncallah, nefk kan ddeɛwet lxir, uqbel ddeɛwet lxir, ad d-nini aytmaten, tagi d lfikra, tella d lfikra. Xedmen-tt zik imezwura, fell-asen yeɛfu Rebbi, akken ma llan. Ass-agi, ḥyan-tt-id wigad n wass-a, xedmen timecreḍt, ferḥen yemdanen, d yiwen imensi akk i icerken lɛerc merra, ncallah d ayen ara yilin akk i tmurt-nneɣ yakk. Xaṭer lxir anda yella, nebɣa ad yili ɛam, teɛmim lfayda. Xatimat dders, nes'al Allah ɛazza wa jall, ad d-yaf tamezwarut, ad d-yefk Rebbi ccfa i imuḍan merra. Ad icfu Rebbi imuḍan-nneɣ akken ma llan. Ad icfu Rebbi inselmen akken ma, wigad iḥussen akken ma llan. Wa ad irḥem Rebbi mawta lmuslimin. Wa ad ten-irḥem Rebbi bi reḥmati lwasiɛa. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم ويسر حسابهم ويمن كتابهم وثقل ميزانهم بالحسنات. اللهم خذ بأيدينا أخذ الكرام عليك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى. اللهم استرنا فوق الأرض، اللهم استرنا تحت الأرض، اللهم استرنا يوم العرض. Ncallah, wigad, yeɛni, yesɛan uɣbel, ad sen-ikkes Rebbi iɣeblan. Wigad yesɛan tilufa, ad sen-ikkes Rebbi tilufa. Ncallah, ccedda teɛya. Ncallah, ccedda teɛya. Ad ɣ-yernu Rebbi, ncallah, jamiɛan di liman. Ad ɣ-yernu Rebbi jamiɛan di lyaqin. Ad ɣ-yernu Rebbi jamiɛan, ncallah, di tagmat. Ad ɣ-yernu Rebbi, ncallah, jamiɛan di tdukli. Ncallah, ad ken-yefk Rebbi lxir ur nettixir. Ad ken-yefk Rebbi, ncallah, lxir ur nettixir. Ncallah, ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Ad ken-yefk Rebbi tamɛict n liser, talaba n sser. Ad ken-yefk Rebbi tamɛict n liser, u ad ken-yefk Rebbi talaba n sser. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.